siit vaat osadest on kõik kadunud. Nüüd on auto ära kuivanud nagu näha see, milline ta päriselt on. Selliseks Eesti talv siis need autot teeb. See on meil heas korras, ma ütleks. Liiga palju sõidetud ei ole, et aga jah, auto on ühtlaselt must ja vaevalt, et siit seda õiget värvust välja tuleb. Mingi eelne autos vist peale ja ämbrid täis ja... Jah, nagu alati. Raua eemaldusest siis tuli siuke asja. Väljad on meil ka veits nagu näha siis. Natuke näha. Ilus. Panen pigi ka koha otsa ja siis laseme vee peale enne. Toi. Kui keegi kasutab pesuämbreid, siis oleks hea vaadata nende sisse ka enne pesuvahest. Et siin on põhjas näha liiva. Loodan see peale. Et kui see liiv siia sisse jääb, siis te saate seda mööda oma autot laiali võrda kohe. Keegi selle esimese video YouTube'is ütles ka, et Shooting Brake on nagu kõige ilusam universaalkerega auto. Minu arust on ka see Shooting Brake väga hästi välja tulnud veel see tagareff, et ma elan veits vaagi maailmas enda nagu rehvidega. Sellel autol on suvel 285-35 rehv ja ma hakkasin neid siis nagu otsima, et palju maksab üks tagareff. Ja ma jõudsin sisuliselt kuskile Continentali rehvini. Üks mudel, mis oli saadaval ja maksis mingi 500 eurot tükke. Et siis lõpuks sai nagu leiutatud siin niimoodi, et sai natukene väiksema 275-35. Et nagu see talverehv oleks enam-vähem mõistliku hinnaga. Muidu lihtsalt oleks nagu pildikult öeldes pankrotis olnud pärast talverehvide ostmist. Auto pestud. Mingi ringi peale siis on. Jah, näiteks siin näeme selliseid kergeid. See on täielik üllatus nagu jälle. Näete siit niimoodi pikalt. Jah, siit on näha, jah. Ja ma arvan, et see on see kriim, mis tegelikult kui sellega vaeva näha, siis haistub. Sellest ei jää palju ärale enam. Kui niimoodi autol otse peale vaatad, siis näed selliseid, kas kuidas öelda, automaat pesula virle. Vana tead. Jah. Nendega me saame jagu. See on väga populaarne koht, et siia lendab igasugust kraami. Jah, kõik on kriimitud jällegi. Ja ma ei tea, kas meil on liiga hästi veel meeles see, mis me golfiga tegime. Ausalt öeldes on selle auto värvipind väga hea. Väga ei hirmust enam miski. Noh, siin näeme asju tõstetud pagasnikusse. Jah, klassikaline. Tähme vaikselt edasi. Täpselt samasugune. Siin on üks veidi tugevam. See on päris tugev siin, eks? See on isegi mõlgiga vist tundub, või? Jah. Siin on meil üks tugev. Täpselt samasugune. Nagu juhe uksel. Olema luksel. Hästi sarnane. Ja peeglid on kriipimata. Jah. Siit. Ja terve tiivakaar on mingi. Kus sõrjus ilma valgustita jälle? Täiesti näge. Ei näe ilma valgustita, jah. Ja paned enda Geoni tugeva valguse. Peale ja on midagi nähtu. Siin on korralik. Jah. Mõõdame värvi ja lakkikihi paksus üle, nagu meile meilid teha enne poljumist. Jah, saame teada, kas auto on siis originaalvärviga või mis peitused või saladused meil siin ennast peidavad. Hästi ühtlaselt nagu samasugused igal pool. Kapotti vist tegime juba enne. Kapotti vaatasime, jah. Nii, super. Aga siis on teada. Originaal värv. Pruumi on poleerimiseks. Kõik on hästi. Nii. See moment, kui sa arvad, et su auto on nagu täiesti kuiv. Ja kohe kui teipima hakkaksid, siis oleks jama, eks? Et selles mõttes
kõik see vesi tuleb selle teibi peale ja siis kleeb see hoia ja... Mis detailis me alustame? Teeme kapoti peale äkki. Siis saab pea siukse... Esimese testi, jah. Siin on kõik on kriime täis. Tuleb esimene testsektsioon. Johnny Primer läheb siis Johnny valge finish poleerimiskette peale. Nagu ketchupiga, siis tuleb kõigepealt see asi maha võtta siit. Ja siin on valge pasta hoopis. Väga äge. Tugevama lõikega pastad on kõik tihkemad, tihedamad, see on selline hästi vedel. Ja see on selline peen pasta, teda palju järele ei jää siia. Ja tegelikult jäävad kriimud ka alles. Jah, kriimud. Enamus on alles kõik siin. Värv ei ole tuhm enam, aga kindlasti on rohkem lõiget vaja. Proovime äkki sinist patte. See otsus laeb nüüd enne piltlikult öeldus. Et tulime nagu pehmelt peale. Kõige sisuliselt proovisime kõige lihtsamat versiooni. Ja mida me ka varem proovinud tegelikult. Jah, just. Panime natuke suurema lõikega padja, et see on siis polish, mõeldudki üheastmeliseks tavaliselt. Aga hetkel on veel pasta sama. Vaatame, kas see annab meile soovitud tulemuse. Juba said aru, mis toimub, jah? On märgatav vahe. Kus see on, jah? Ilus on. Jah. Aga ma ei olnud aru, et compound pastaga saab veel ilusam, jah? Jah. Teibid maha. Päris huvitav võrdlus enne. Sisuliselt ikkagi see on meie strateegia edasi. See lõikab oluliselt rohkem. Nüüd me lihtsalt peame kogu selle kapoti, selle lahendused üle tegema ja siis kogu üle jäänud auto. Jah. See on siis äkki... Ma ei teagi. Minu arvast see valla, millega rehve pumpad ei tee siukest päris. Mõned olid siin ikka väga suured, ei nüüd. Küll aga norides siis mõne väitsema leia võiks. Jah, no tegelikult me tahtsime üldse läigestada, nii et. Aga lihtsalt suurem, mõne suurema asja puhul saab ikka rohkem pingutada natuke. Tahtsin seda just mainida, et me tulime siia hullu läigestavad poleerimist tegema jälle, et sõidame korraks poleerimismasinaga üle, aga lõpuks oleme me ikka tavapärases öötöös omadega. Shiny. Päris ilus enne. Enne näitasime ukse peal mingit sõgavamat kriimustust enne. Sellest tahaks nagu veidi paremaks saada, et ideaalseks vist ei saa. Aga ma kuskilt alustan, proovin sõike poole ukse. Lihtsalt käisin kogu pinna üle. Nüüd ma usun, et siia kannataks nagu nendesse kriimukohtadesse veidi veel sõita neid kohti üle. Nüüd võiks rohkem sõita, jah. After ja peaaegu märkamatu. Mitte midagi hullu enam. Luugi laadimise koht siis kipub oma jagu kriime saama. Jah, siin siseküljel on nii sügavamaid oma jagu veel. Aga mis siin nagu allpool oli, see nagu kohe silma ei jää. Põhimõtteliselt nagu kadunud. Siit on jälle sõidetud pikki otsa millegile. See on jätnud sellised head jäljed meile siin, mida me saame hakata likvideerima. Just, jah. See tiivakaare serv on ilusti siit. Võibolla osa sellest on isegi läbi juba, aga eks saame teada. Ja sa tegidki selle ideaalseks, jah? Jaa, kuule, siit tuli isegi kõik välja. See on siit vaat osa, sest on kõik kadunud. Jah. Ja
tegelikult see läheb üleni ära, kui seda nagu natuke veel teha. Wow. See on nagu reaalselt, see, see on mingi värvi pealne. Mingi teine asi, jah. Kui olnud autot ära pesnud ja teinud, ma ei tea, mida kõike, ja siis näed, et kõige sügavam asi vigastus, mis sellel autol oli, on hoopis mingisugune värvi pealne ollus. See on küll päris hea. Tõsi, ta tahab ilmselt ühe korra veel poleeri. Nüüd ta tahab polli veel hea, aga... Wow. Ka selliseid asju tuleb ette. Päris hea, eks? Kus see kadus? Mhm. Me saime auto poleeritud. Yes! Mitu tundi sõitus? Kümmest tulime, kell on kohe 7. Yes! Järgmisena siis... Vaatame, kuidas see lendab. Teeme V-sõda. Jah, järgmisena teeme V-sõda. Tegelikult prepime kogu auto üle. See on siis enne keraamikaga katmist. Rasvajäägi, mis iganes siia nagu ajapikk on tekinud, et veidi on poleeripastat valedes kohtades ja nii edasi. Käime auto kõik detailid üle. Kaasa arvatud klaasid, et saab klaasid ka nagu täielikult puhtaks. Siis saame juba hakata erinevaid keraamikaid paigaldama. Mis teed, Rasmus? Peale seda, kui auto on läikima löödud, siis jäävad paistma silma koledad rehvid. Nii paneme rehvidele ka rehvi läike peale. Mis Gioni on meil? Ja see on Gioni Tire. Et on Tire Express ka. See on natuke eelistuse küsimus, et kumb sulle endale meeldib, kumb tahab panna. Meie eelistus on sinine. Tire püsib kindlasti väga kaua. Lihtsalt ühte asja tuleb meeles hoida, et päris kohe nagu temaga sõitma minna ei saa. Ja siis tuleb see üleliigne toode sealt ära kuivatada, eks? Just nii, et noh, see on kõigi rehviläigetega see, et kui sa kohe lähed sõitma, siis ta viskab seda mööda autot laiali ja siis ta kogub mustust ja lähed teitsa musta värvi. Teine asi, mis on, on see applikaator ise, et see on ka Gioni oma. Sellega on väga mugav paigaldada neid rehviläikil. Lihtsalt ääremärkusena, et see on nüüd see large sellest, et sellisele rehvile sobib large veel täitsa hästi. Kui sul Ferrari on, siis võta small. Ei ole väga keeruline ja tõesti efekt on... Väga selline sügav, must, puhas, värske rep. Viimane samm siis värvipinnaga. Lõppu sirge. Keraamika peale. Tahaks ära proovida selle uue Gioni applikaatori. Et edaspidi tulevad keraamikad siis sellise asjaga. Kõik uued Evo keraamikad. Väga ägedasti tehtud. Pidi siis olema nii, et nüüd saab keraamikad kiiremini peale panna tänu sellele. Siia saab siis suure koguse keraamikad panna ja kui saad seda nükkida. Loomulikult kindaid kasutada. Yeah. Minu arust detailerid ka kõik kiitsid seda. On küll hea meeld. Ja Gion ise ütleb, et uusi keraamikaid läheb vähem nagu kulupoolest. Ehk siis seal on ilmselt, see on üks põhjus. Ja ilmselt teeme nii, et mina panen keraamika peale ja Rasmus teeb siis selle wipe-offi, mis mida peab veidi ootama. Yeah. Teeme timelapse vist sellest. Teeme. No teeme. Nii, saime siis just autole selle keraamika peale ja Rasmus teeb seda järelpühkimist. Auto on muidugi hakkab juba välja tulema, ma ei tea, te võite kommentaaridesse kirjutada, kuidas öelda candy gloss paint eesti keeles. Aga jah, et see sügavus hakkab sellel autole ikka sisuliselt sekunditega peale, et see auto on teissugune kui ilma keraamikata. Ma arvan, et see siin ütleb nii mõndagi, et ei peagi juurde rääkima. Kaamera ei näinud, aga tegin hästi kiiresti quick viewga nagu ringi kujulisi liigutusi. Hetkel tegelikult peaks hakkama vaikselt ära eemaldama seda. Üleliiks nii-öelda quick view või wipe-off protsessiks natukene klaassi ja siis saab lihtsalt ilusasti selle toote siit ära. Nii. Paistab väga hea. Toredast plaanist, et teha üks laigestav poleerimine sai tugevalt üks one step polish, mis on oluliselt nagu tugevamalt fokuseeriv riimudele ja kõigele muule. CLS nagu seest nagu nii suur auto ei tundu, kui väljast lõpuks nagu sattus olema. Katus jäi kohe silma, eks? Jaa, katus on nii suur. Et
kui muidu siin võib-olla heal väiksemal autol saad nagu sellise nelja osana auto poleeritud, siis siin läks julgelt kuus osa. Tegelikult auto sai meilt ilma siis kuulutused müüdud. Ei juhtu tihti, aga sisuliselt loodame, et uus omanik naudib. Peaks olema valmis auto nii-öelda, et äkki seda autot me näeme hoolduspesus ka, et kunagi mingi aja pärast nii-öelda. Mm. Saame vaadata, kuidas need keraamikad ja asjad, mis me siia peale paigame, siis me siia maani toimetavad. Uuel päeval uue hooga. Just. Et eile läks tõesti päris pikale lõpuks. Saime auto tegelikult kõik tehtud. Keraamik on peal. Hetkel siis 12 tundi hiljem. Paigaldame sellist asja nagu Cure, see on siis viimane nii-öelda toiming. Siis lähme just korraks välja, vaatame valguse käes ka autot, eh? Jaa, kindlasti. Mm-hmm. Tahaks näha seda värvide mängu ja asja seal. Et... Jah, tõesti üli rahule jäime kuidagi, et see auto on näitsa uue hingamise saanud. Näeme jälle, tšau! Tšau!